Agay, kaluoy, dili kuyugon namong dugi, bilin siya bay. Bye-bye. Uy, kaluoy ni hilak bay. Karupo kitag dugi kan ni hilak oh. Uy, bye-bye. Di ra ka dugi. Bye-bye dugi. Kaluoy taon. Uy, gusto gid siya mo kuyog pero saon man di man pwede kay layo man. Diha lang ka kay palitan di ka niya binanggala. Ulo kaluoy